Hola, hola, hola. Chicos y chicas, ¿cómo están? Hoy les traigo un pack de 28 efectos de sonido, espero les guste. Gatito Explorador comienza con el tuto. Está bien, lo haré yo porque Juan está de vacaciones XDDD. Atención. Faltan 10 segundos. 9, 8. Joder, ¿qué te dije de poner intros tuyos? Yo solamente lo puedo hacer, joputa. Bueno, XD. Primero le damos clic derecho y extraer acá. Luego entran a la carpeta y listo, jeje, ya tienen sus efectos y si quieren saber cómo se ponen ahora mismo les muestro. Pero va a ser con los cartelitos porque yo no sé explicar también cómo me llamo, te lo quendo cero. Música por FisXPPP. Oye, ahí fuera nos están buscando, Eso dicen, nos quieren matar, que busquen, no van a encontrarnos. nos matan de la risa. Yeah. Es México y España. ¡Porta! ¡Santa Rede! Así para causar dolor como aguijón de abeja, para cerrarle el hocico a gente pendeja. Y deja de mirarme con esa cara de idiota, que entendemos que no entiendes el potencial de esta flota. Y mi mente explota cual terrorista dirá que en este track vas a sentir como que escuchas a tu pack. No soy Barack pero vine a causar polémica. Tu rap es flojo, me lo